Now luwer wun kara citalu en wun luwer me i Acholi ma wudange ki nying dano kara citalu eni ni oweko apenyo wiya ni pingo. Luwer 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 ma me i Acholi opiyo twon gweno amito apwoyi pi lagam ma igamo ma awinyo luwer wun kara citalu en wun luwer me i Acholi ma wudange ki nying dano karacitalu eni-ni oweko apenyo wiya ni pingo ka luwer mukene pe oo kidaa iye kara kimito luwer madongo pa Tol Laba Boy gubin Easy gubin. Ici-wici gubin, Edi-wici gubin, wek cen orane madwong, wek kara luwer opiki mo me cito i lyel pa luwer, luwer pa min luwer luwedigi. Ka ipeny wii ni jo ma gucito i lyel-li weng kipikigi mo apika, kiwiligi akim mutoka awila, Ento omege ma tye i cuk murayo cennegi-ni, anga muminigi cenne me cako biacara enoni? Kara wun wuwoto i dye piny i kare, oo, watye ki peko matek mada, kara wucamo cenne wun ka wudange yamo nying luwediwu. Lyel i Acholi kilwongo dano alwonga, lyel i Acholi kipiko moo apika ki luwer. Orayo cente ma myero okony Roselyn Tom Otim. Tom Otim gere wa con pe ribbe ki luwer an angeyo. Mego Roselyn Tom Otim pe konyo ngati mo ma naka mapat ki werne. Ka iwinyo werne okonyi en eno. En ni Roselyn Tom Otim kwany kede ciling acel nyo neno awiny ni Roselyn Tom Otim ocito i kom peko i kom luwer wigi bene pe. Pe bene aneno Roselyn Tom Otim wer lyili i Acholi bene pe. Ento kede kiwaco peko ribo dano. Wun wucito ribbe ki Tom Otim wapwoyo ribbe ki Roselyn Tom Otim. Aya pingo dong cente ma wun wurayo otim min tom otim kit ma awinyo kwede wayo ki piki mo apika ka dok ibino idange ni cente pe oo cente pe oo cente pe oo kulu lwaki cente ma wurayo ni wamito lagammi twon gweno ogamo inge opiyo twon gweno wod koci libi libi nono Pe rune ogamo maber, ento wun dong wunyuto lanyut ma nining? Ka woti mo cato i cuk madit, ka woti mo cato i cere leno, olai long, cuk wi lobo, cuk atuko, cuk mo keken i gulu ma obiko ni luwer me acoli cito boti ka rayo ciling, pe omi, iwac ki wodi wano, pe gumi wa cente cukari me ciling acel ki luwer-ni. Pe amon kwedwu, ento cene ka wujogo me to, kadi noknok wujog wucit kwede ki ominwu. Pe dok in ki David kipiki mo apika, ko wucito wunganye i nyim dano kunu ka ngo? In kit ifec kipiki mo apika, ka iwilo mutoka-ni, inge ni iromo piko moo i mutoka-ni. Itye ki mutoka inge ni romo wilo battery ki i mutoka ni nyeko omako twon gweno ada maka i kom en i kom wun dong oweko timo tim eno ni nge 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 kong dok ocito ayelo mon cuk cawa weng rayo acel nyim mon cuk nyim cuk cawa weng rayo cene bot mon i cuk nyim cuk kadit cer lero kwene kwene kong dok ocit ka babu ni Kirayo cene, wucamo cene, wubino adaka nying luwedwu. Cene pe oo kulu. Wun wigi gang namo. Ka dong ni te ter ter dong en aye idyero gang namo ni luwer otim co kare gitimo co me piko moo i mutakagi. You imagine luwer madongo me Acholi wun pe wuromo piko moo i mutaka? Ah, konya wer pe. Konyu pe aya aya cit i caro. Konye pe. President Tom otim kwede pe ribbe ki dano ba. Ka ocito nongo odwoko maber i kom marac. Ento en Tom otim enini. Okwany karene bibino i lyili mo keken pe aneno i Acholi gwok atida atida. Gwok oo onongo peya kinywala. Condolence message mo ma naka awinyo i wi lyili mo keken pe. Awoto i lyili pa Dee, Kitgum, Agago, Nweyo, Moro, Lamor, Kwena, Tom Otim kulu.